Emakhosini bogogo nabomkhulu, ngiyanamukela namhlanje ku-channel yami. I'm responding to one of the comments. Like I said ukuthi ngicela ukuthi ni-commenteni, then I'll be able to respond with a video if it's something that I cannot type out. Kunomuntu othe, "Gogo, ngicela ukhulume ngomoya wenkosazana nenkanyamba." So namhlanje ngithanda ukukhuluma ngomoya wenkanyamba. Hey, woo, yey, umoya wenkanyamba umoya omuhle, guys, umoya omuhle. Ithi ngicele ngalokho, umoya wenkanyamba umoya wesilisa. Angithi there's people who say there's feminine side, there's masculine side. Umoya ke oku masculine side, right? And umoya wenkanyamba, I don't wanna lie, unolaka ngendlela eyisimanga, unolaka. Abanye baye bayibize ukuthi ishingishani, ishingishani zomoya. Isishingishani ungena emzini amanye amadoda, iminyango ivaliwe, meaning awukokoti, awudingi iapproval yakho. Mawuthi uyaphihliza, uyaphihliza, right? So umuntu onenkanyamba kuyena kube nezimpawu eziningi, and abantu abakhona, especially uma umuntu wesifazane, nkosami, usebhadini, usebhadini, because you don't choose ukuthi, okay, mina ngumuntu wesifazane, mina ngumuntu wesilisa. In uyangena nakumuntu wesifazane, and mawungena kubantu besilisa kuba lula, kodwa futhi kube nzima, ngoba umuntu wesilisa usuke unobudoda kuwena, uphinde ungenwe nawo ulomoya. So labo bantu kusuke laba amadoda abanolaka ngendlela eyisimanga, abacontrolayo, abangafuni lutho, abashaya. Sometimes ungabona umuntu anesandla, kanti kuye kuthiwa ukuthi uyashayana, kuye kuthiwa uyahlukumeza. Angifuni ukulisho ngegama ngesilungu, kodwa niyangizwisisa. Kodwa abantu bangaboni ukuthi lo muntu uhamba nenkanyamba, ingakho anjena. So kunzima mawumuntu wesifazane, because uma umuntu wesifazane, you're somebody who's nurturing, you're somebody who's supposed to be down to earth, you're somebody who's supposed to be humble, somebody who's supposed to be submissive, but lo moya awukho submissive. So mawungene kumuntu wesifazane usuke kube nolaka ngendlela esimanga, amadoda awahlale, ngoba wena indoda yomuzi, you tend to be controlling. You tend so unfortunately akusuwe. But the minute you understand the spirit that you have and the people that you work with, then you are able to control it. Uma usuzizwa ukuthi kuyaphakama, uyehle, uyabo? Unalento ukuthi umuntu makakudelela nje, ngathi ungambamba nje, futhi awukhulumi nokukhuluma. Nalento ukuthi yazi nokukhuluma kumosha isikhathi, mangambamba nje ngambonisa ukuthi ngubani, angiqoqi, angicoci, masishayane manje, sibonisane ukuthi ubani nobani. That's what it is. And it's so funny because angakakhulumi ngenkosazana kwamanje, but I'm gonna touch on this. Inkosazane, it's more flirty, girly, right? Inkanyamba indoda. So imagine someone onenkanyamba abe nenkosazana, abe nenzuza. Ay, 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 madoda, ay, you are gifted. Ay, you are gifted, you are gifted, you have them all. Yay. So kuhle kona, kuhle, I don't wanna lie. Uba umuntu onolaka, uba umuntu who's bossy. So most abantu abanenkanyamba abaphatheki, abaphatheki. You can work, have a boss, awuphatheki, uyamsinda iboss yakho, uyayisinda, ngoba uyiboss ngokwakho. So you will clash, you will bump heads. Endlini uzoba yilo muntu lo who's controlling, ofuna kuziwe ngaye in a relationship, in friendships, ebanganini, ukuthi lo ufuna sizwe ngaye, lo ufuna senze, kanti lo moya ufuna ukuphatha, ufuna ukubusa, uyaziveza. So abanye abantu baba nenkanyamba, uye uphuphe ama tornado, ama tornado like ishingshani, uyophuphe wona. Like kuningi, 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 kuningi. But umuntu onenkanyamba, guys, akufanelanga ukwate, ngoba uqasuka kanje, you snap very quick, anything nje iyakuhluthula. And umuntu onenkanyamba angambulala umuntu. That's why lo moya fanele. Ugade, because if you don't know how to control it, if you don't know how to control your temper, ungazithola usejele, uhleli uthi, "Ngifike kanjani?" Kanti inkanyamba, inkanyamba, inke inke I. But anyways, I don't like making my videos too long, so I hope the information that I've given so far is sufficient. If you need more information, you can leave your comments in the comments section. Emakhosini, lesedi, kganya, qamagu, ndauwe.